Welcome to the leading site news. Hamren Arongsopi Higher Secondary School along HSLC Matric asatlang ketok kepangchengpon. West Karbi Anglong Hamren Higher Secondary School along 533 students atum HSLC Matric asatlang ketok kepangchengpon along ke-ongdung charlibom a-osomar atum aphan Hamren KSA Head Branch pen kolom rondun pen hirjumepi pajirdun. Hamren pen Chandra Singh Ronghang report, The Leading Site News. Govt higher secondary school হিচাপে আমি যিখিনি সুবিধা দিব লাগিছিল, কিছুমান আমাৰ অসুবিধাও আছে। যেনেকৈ এতিয়া ৰাস্তাৰ কাম, কনষ্ট্ৰাকশ্যন চলি থকাৰ কাৰণে আমাৰ বাউণ্ডেৰীটো কিছু অসুবিধা হৈছিলে। যি নহওক, আমি টেম্পৰেৰী বাউণ্ডেৰীখিনি বনাই লৈছোঁ। আৰু ৰাস্তাৰ কাম চলি থকাৰ কাৰণে পলিউশ্যনটো যথেষ্ট আছে। সেইখিনিতো এতিয়া উপায় নাই, কিবা এটা ভাল কৰিবলৈ যাওঁতে কিছুমান অসুবিধা আহি পৰে। সেইখিনি আমি অলপ কেইদিনমানৰ পিছত বা অহা বছৰৰ পৰা এইখিনি গোটেই ঠিক হৈ যাব। দ্বিতীয়তে, ইয়াত আমি যিখিনি ফেচিলিটি আমি ল'ৰা ছোৱালীক দিব লাগে, টয়লেটৰ পৰা আৰম্ভ কৰি খোৱা পানী বা যাৱতীয় মেডিকেল ব্যৱস্থা, এইখিনি আমি কৰিছোঁ। বৰ্তমান আমি গম পোৱা মতে দুগৰাকী ছাত্ৰ এই বেমাৰী আছে। তেওঁলোকৰ কাৰণেও সেইখিনি ব্যৱস্থা, যাৱতীয় ব্যৱস্থা কৰা হৈছে আৰু মেডিকেলক খবৰ দিয়াও হৈছে। সম্ভৱ তেওঁলোক আহিব, আহি আছে। এইখিনি। আৰু যদি বাই চান্স কিবা অসুবিধা, প্ৰশাসন আছে, এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন আছে, আমাৰ স্কুলৰ কৰ্তৃপক্ষ আছে, আমাৰ চেণ্টাৰ কমিটিৰ সকলো সদস্য আছে, আমাৰ বিধায়ক ছাৰ ৰূপসিং তেৰণ ডাঙৰীয়া নিজেই ইয়াৰ সভাপতি চেণ্টাৰ কমিটি, গতিকে তেখেতেও খবৰ লৈ আছে, বুজ লৈ আছে। আমাৰ local MAC Headsing ৰংফাৰ ছাৰেও খবৰ লৈছে, অলপ আগত টেলিফোন যোগেও খবৰ লৈছে। ঠিক তেনেধৰণে আমাৰ লোকেল MAC তথা EM Karbi Anglong autonomous council আমাৰ মঙল সিং টিমুং ছাৰ ডাঙৰীয়াও খবৰ লৈ আছে, বা আমাৰ এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন ফালৰ পৰা DC ছাৰেও খবৰ কৰি আছে, বা তেওঁলোকৰ ফালৰ পৰা আহিব বুলি গম পাইছোঁ, বা পুলিচ প্ৰশাসনৰ ফালৰ পৰাও সম্পূৰ্ণ নিৰাপত্তা ব্যৱস্থা কটকটীয়া কৰা হৈছে, যাতে ইয়াত কোনো অসুবিধা নহয় নিৰাপত্তাজনিত কাৰণত, তাৰ কাৰণে তেওঁলোকে ব্যৱস্থা লৈছে। 533 পৰা কিবা এবচেণ্টিজ তেনেকা আছে নেকি? মানে? Absent। এইটো আমি এতিয়ালৈকে গম পোৱা নাই, এতিয়া এটেণ্ডেঞ্চ ল'লেহে আমি গম পাম। এটেণ্ডেঞ্চৰ পিছত ক'ব পৰা যাব। ঠিক। চেণ্টাৰত টোটেল 533 কেণ্ডিডেটে আজি অৱতীৰ্ণ হৈছে। আমাৰ 11খন ফিডাৰ স্কুল আছে, এই স্কুলৰ পৰা ইয়াত এক্সাম দিবলৈ আহিছে। গতিকে আমি সকলো কেণ্ডিডেটক আমি চেণ্টাৰ কমিটি হৈ শুভেচ্ছা জ্ঞাপন কৰিছোঁ, যাতে সকলোৱে পাছ কৰি যাওক, আমাৰ এই চেণ্টাৰত 100% আমি ৰিজাল্ট দিব পাৰোঁ, তাৰ কাৰণে আমি সকলোকে শুভেচ্ছা দিছোঁ আৰু আশা ৰাখিছোঁ। Hamren constituency keparlo Kolonga polling station along mass joining program kedengpon. West Karbi Anglong Hamren constituency keparlo Kolonga polling station along mass joining program kedengpon along APHLC asokbui kangraipon along hemtun 32 ahemtun atum Bharatiya Janata Party along chepa-okdunsi EM Mongol Sing Timung aphan aning pathedun. Bangso mass joining ajaimek kedengpon along ke-ongdung arat atum APHLC party aphan ning chethe avelo pu pen puthot BJP along chepa-okdun thulo. Alohi aman pen kachetongdun Jengkha Municipal Board Chairman Sarsing Phangcho, Hamren VDC Chairman Mohon Rongphar, Mandal Secretary Cleaningson Ronghang lapen penang kethe kiding atum chetongdun pen ingsamjin pen mei pijutpon. Hamren pen Chandra Sing Ronghang report, The Leading Side. Neli kachini ateng pulo tangte, aparty ke along kaprek pen leke vang pen nangparem kali. Lapen kaparem ta Congress aparty leke, lapen APHLC aparty leke pu pen leke parem ta kali. Ejahak ke ilitum party hija nangpo. BJP nangchekronglo, BJP klemrap pen abang pu angbongsi ilitum cheparem, labang ke chini dak dak kali de. Kolonga pudet kali. Along kaprek kaprek adim ta ilitum homosti longson do. Labang ke lahelo, mo pen ilitum Ronghang sangho ta thanlo, neliphan ta thanlo. Jasemet abangke ilitum aphan nangpalu ke lake J I Kathar party atum. Ahok lo ladak Jengkha pen chenglok latum Tata Mobile reserve si meeting kedo thai avi. Seta la non ason mike tarpon tanglo, latum aslogan ta prek hule. Tribal unity long live. Lapen J I Kathar. Nanglitum rap nangpo. Jada development kelong nangji, nanglitum nangji puta sorkar si nangpiji. Sorkar kave atum ke jat ta nangpi thekthe. Covid keso ahut dukan bojar bode, sang longle, jangthu longle, ingti longle, je longle. Hala sonta, ilitum ke BJP atum sang rolo kali. Sang rolo. J I Kathar chiki si bak sang pu bang putha. APHLC atum nangthan bang. Nangpi kali, alangtum ke monit atum, keduk kelak kesung. Heme jangre, kong-e chojor chot, bikon chojor chot, thanpo chojor chot. Latum pensi poisa kirungsi political kepathui. Kalang ma kali? Meeting dun-o nanglitum poisa kirungsi gari bhara pisi meeting dun-ai. Kalang ma kali? Taron tu BJP ke nanglitum aphan gari bhara ta nangtanghe. Non ta 6 tarik. Non March achiklo 6 tarik ke Jengkha Telekhor field along CM itum Doctor Tuliram Ronghang CM interaction program doji lata. Lasi CM nanglitum pen direct nangchingkiji. Rong asar kedo-an nangchetong dun-ai, hala dak nanglitum aphan CM sir nang-archuji. PS under lo, dak join ke don thomkep ra hini. APHLC pen nangjoin, to MP ahut ke ladak pen rep pulo, lasi non ke non pini nangjoin ateng pulo tangte next MLA election ke ai pon vek ko pusi ba kapen. Kedamtang ahut pakwan pensi ladak pen rem pon-iklo sir? Ya. Kedamtang pakwan pensi kerem ponlo? Dak ke pak pharo isi bak do kerem pon. Ini methang methang mo pen adim ini clip pon ta ini. Bang si kejoi bu keron ba kuma. Pini don ko-an bak amuluk chetonglo sir labangso joining lo? Ha? Don ko-an bak chetonglo pini? Ala so mai ha kan song rong lo la pa ruma channel. Pharo isi abisi lo.